with Vedic mantras. Let us pray for the health and the longevity of Pujya Swamiji and also seek the blessings of Pujya Swamiji for all of us and the entire world. We will start now. Ready, Swamiji? Om Apohishthamalo Bhuvasthana Purje Dadatana Maheranaya Chakshase Yoga Shivata Morasastasya Bhajayate Hanaha Ushadiriva Madaraha Tasma Arangamama Bhoyasya Kshayaya Jinvatha Apo Janayatha Janaha Om Apova Idagam Sarvam Vishwa Bhutanyapa Pranava Apa Pachava Apo Namapo Vritamapa Sampradapo Viradapa Swaradapa Chandagastyapo Yogi Gishyapo Yadugishyapo Satyamapa Sarva Devata Apo Bhurbhuvastu Bharapa Om Har Har Namah Parvati Pataye Govinda Nama Sankirtanam Sadgurunath Maharaj Ki Now we will have Guru Pada Puja. Om Shuklam Varadharam Vishnum Shajivarnam Chaturbhujam Prasannavadanam Dhyaye Sarva Vignopashantare Atha Sankalpaha Mamopata Samasta Duritakshayadvara Shri Guru Prasada Siddhartham Drida Jnana Vairagya Siddharthancha Shri Guru Pada Pujam Karishyamaha Atha Dhyanam Brahmanandam Paramasukhatam Kevalam Jnanamurtim Tvandvatitam Gagana Sadrisham Tattvamashyadi Laksham Ekam Nityam Vimalamachalam Sarvagi Sakshibhutam Bhavatitam Triguna-rahitam Sadgurum Tam Namami Brahma Vidya Pradataram Sadgurum Dhyayami Avahayami Atha Asanam Ishvaro Gururatmeti Murti Veda Vibhagine Vyomavadvyapradedhaya Dakshinamurtaye Namaha Sarvavyapine Sadgurave Namaha Asanam Samarpayami Atha Purna Kumbhaha Antah Purno Bahis Purna Purna Kumbhajivarnave Antah Shunyo Bahis Shunya Shunya Kumbhajivanpare Purnaya Sadgurave Namaha Purna Kumbham Samarpayami Atha Padyam Yatpada Pankajadvandvagrahanena Mumukshavaha Turiyam Padamit Santi Tasmai Shri Gurave Namaha Turiya Pada Prapakaya Sadgurave Namaha Padyam Samarpayami Atha Arghyam Alabdhvatishayam Yasmat Vyavrittattamavadayah Gariyate Namastasmai Avidyagranthibherine Avidyanashakaya Sadgurave Namaha
अर्घ्यं समर्पयामि। अथ स्नानं यच्छुद्धवाक्यतीर्थेषु स्नाताः पुण्यामुमुक्षवः विरजा ब्रह्म गच्छन्ति तस्मै श्रीगुरवे नमः। महावाक्योपदेशकर्त्रे सद्गुरवे नमः। स्नानं समर्पयामि। अथ वस्त्रं मूलं तरोः केवलमाश्रयन्तः पाणिद्वयं भोक्तुमत्रयन्तः कन्थामिव श्रीमपि कुत्सयन्तः कौपीनवन्तः खलु भाग्यवन्तः। कृतकृत्याय सद्गुरवे नमः। वस्त्रं समर्पयामि भस्मादिकं च समर्पयामि। अथ गन्धः विप्राणां विनयो ह्येष दमः प्राकृत उच्यते। दमः प्रकृतिदान्तत्वाद् एवं विद्वान् क्षमं व्रजेत्। प्रकृतिशान्ताय सद्गुरवे नमः। शीतान् गन्धान् समर्पयामि। अथ कुङ्कुमं श्रोत्रियो वृजिनो कामहतो यो ब्रह्मवित्तमः ब्रह्मण्युपरतः शान्तो निरिद्धनजिवानलः। विरक्ताय सद्गुरवे नमः। हरिद्रा कुङ्कुमं समर्पयामि। अथ पुष्पमाला येन षड्लिङ्गसूत्रेण कृता तात्पर्यमालिका वेदान्तवाक्यपुष्पेभ्यस्तस्मै श्रीगुरवे नमः। वेदान्ततात्पर्यबोधकाय सद्गुरवे नमः। पुष्पमालिकां समर्पयामि। LIC माला 9 feet. We have the Rudraksha Mala with 208 beads representing 2008 sannyasi disciples. Now we will have Ashtotara Satanama Archana. First we will have the Dhyana Shloka. Narayanam Padmabhuvam Vasishtham Shaktin cha Tatputra Parasharam cha Vyasam Shukam Gaudapadam Mahantam Govinda Yogendra Mathasya Shishyam Sri Shankaracharya Mathasya Padma Padam cha Hastamalakam cha Shishyam Kam Totakam Vartikakaravanyam Asmadgurun Santadamanatosmi Sadashivasamarambham Shankaracharya Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam Shri Dakshinamurti Sudeshikendram Dvaipajanam Sutrakritam Munindram Shri Shankaram Bhashyakritam Yatindram Madhyeshikam Chapi Namami Vidyai. I will be chanting the namas here. You can all repeat after me. The Pada Puja will be done here on behalf of you. Shastri will be performing Pada Puja with the Pushpam, and Swami Shuddhananda will be doing with the Swarna Pushpam.
Good. Thank you. Om Sadgurave Namaha. Om Ajnananashakaya Namaha. Om Adambhine Namaha. Om Advaita Prakashakaya Namaha. Om Anapekshaya Namaha. Om Anasuyave Namaha. Om Anupamaya Namaha. Om Abhayapradatre Namaha. Om Amanine Namaha. Om Ahimsamurtaye Namaha. Om Ahetukadaya Sindhave Namaha. Om Ahankaranashakaya Namaha. Om Ahankaravarjitaya Namaha. Om Acharyendraya Namaha. Om Atmasantushtaya Namaha. Om Anandamurtaye Namaha. Om Arjavayuktaya Namaha. Om Uchitavache Namaha. Om Utsahine Namaha. Om Udasinaya Namaha. Om Uparataya Namaha. Om Aishwaryayuktaya Namaha. Om Kritakrtyaya Namaha. Om Kshamavate Namaha. Om Gunatitaya Namaha. Om Charuvagvilasaya Namaha. Om Charuhasaya Namaha. Om Chinna Samshayaya Namaha. Om Jnanadatre Namaha. Om Jnanayajnatatparaya Namaha. Om Tattvadarshine Namaha. Om Tapasvine Namaha. Om Tapaharaya Namaha. Om Tulyanindastutaye Namaha. Om Tulyapriya Namaha. Om Tulyamanapamanaaya Namaha. Om Tejasvine Namaha. Om Tyaktasarvaparigrahaya Namaha. Om Tyagine Namaha. Om Dakshaya Namaha. Om Dantaya Namaha. Om Dridhavrataya Namaha. Om Doshavarjitaya Namaha.
नित्यसन्तुष्टाय नमः ॐ नित्यसन्तुष्टाय नमः ॐ निरहङ्काराय नमः ॐ निरहङ्काराय नमः ॐ निराश्रयाय नमः ॐ निराश्रयाय नमः ॐ निर्भयाय नमः ॐ निर्भयाय नमः ॐ निर्मदाय नमः ॐ निर्मलाय नमः ॐ निर्ममाय नमः ॐ निर्ममाय नमः ॐ निर्मलाय नमः ॐ निर्मलाय नमः ॐ निर्मोहाय नमः ॐ निर्मोहाय नमः ॐ निर्योगक्षेमाय नमः ॐ निर्योगक्षमाय नमः ॐ निर्लोभाय नमः ॐ निर्लोभाय नमः ॐ निष्कामाय नमः ॐ निष्कामाय नमः ॐ निष्क्रोधाय नमः ॐ निष्क्रोधाय नमः ॐ निस्सङ्गाय नमः ॐ निस्सङ्गाय नमः ॐ परमसुखदाय नमः ॐ परमसुखदाय नमः ॐ पण्डिताय नमः ॐ पण्डिताय नमः ॐ पूर्णाय नमः ॐ पूर्णाय नमः ॐ प्रमाणप्रवर्तकाय नमः ॐ प्रमाणप्रवर्तकाय नमः ॐ प्रियभाषिणे नमः ॐ प्रियभाषिणे नमः ॐ ब्रह्मकर्मसमाधये नमः ॐ ब्रह्मकर्मसमाधये नमः ॐ ब्रह्मात्मनिष्ठाय नमः ॐ ब्रह्मात्मनिष्ठाय नमः ॐ ब्रह्मात्मविदे नमः ॐ ब्रह्मात्मविदे नमः ॐ भक्ताय नमः ॐ भक्ताय नमः ॐ भवरोगहराय नमः ॐ भवरोगहराय नमः ॐ भुक्तिमुक्तिप्रदात्रे नमः ॐ मुक्तिमुक्तिप्रदात्रे नमः ॐ मङ्गलकर्त्रे नमः ॐ मङ्गलकर्त्रे नमः ॐ मधुरभाषिणे नमः ॐ मधुरभाषिणे नमः ॐ महात्मने नमः ॐ महात्मने नमः ॐ महावाक्योपदेशकर्त्रे नमः ॐ महावाक्योपदेशकर्त्रे नमः ॐ मितभाषिणे नमः ॐ मितभाषिणे नमः ॐ मुक्ताय नमः ॐ मुक्ताय नमः ॐ मौनिने नमः ॐ मौनिने नमः ॐ यतचित्ताय नमः ॐ नतचित्ताय नमः ॐ यतये नमः ॐ नतये नमः ॐ यदृच्छालाभसन्तुष्टाय नमः ॐ यदृच्छालाभसन्तुष्टाय नमः ॐ युक्ताय नमः ॐ युक्ताय नमः ॐ रागद्वेषवर्जिताय नमः ॐ रागद्वेषवर्जिताय नमः ॐ विदिताखिलशास्त्राय नमः ॐ विद्याखिलशास्त्राय नमः ॐ विद्याविनयसम्पन्नाय नमः ॐ विद्याविनयसम्पन्नाय नमः ॐ विमत्सराय नमः ॐ विमत्सराय नमः ॐ विवेकिने नमः ॐ विवेकिने नमः ॐ विशालहृदयाय नमः ॐ विशालहृदयाय नमः ॐ व्यवसायिने नमः ॐ व्यवसायिने नमः ॐ शरणागतवत्सलाय नमः ॐ शरणागतवत्सलाय नमः ॐ शान्ताय नमः ॐ शान्ताय नमः ॐ शुद्धमानसाय नमः ॐ शुद्धमानसाय नमः ॐ शिष्यप्रियाय नमः ॐ शिष्यप्रियाय नमः ॐ श्रद्धावते नमः ॐ श्रद्धावते नमः ॐ श्रोत्रियाय नमः ॐ श्रोत्रियाय नमः ॐ सत्यवाचे नमः ॐ सत्यवाचे नमः ॐ सदामुदितवदनाय नमः ॐ सदामुदितवदनाय नमः ॐ समचित्ताय नमः ॐ समचित्ताय नमः ॐ समानाधिकवर्जिताय नमः ॐ समानाधिकवर्जिताय नमः
सहिताय नमः